niam txiv yam tuaj thaij nyob cuaj tshooj ntug yim los tshooj teg nyob cuaj meej ntug yim meej av nyob cuaj ntxeev teg yim ntxeev nrag los. Tu tag nrho tu tag nrho saib, kom luag tus niam tsev xeem Vwj no tes sib khav taw sib hlo saib, kom luag siab kaj ntxiag plawv kaj liag, kom luag siab kaj tsum plawv kaj lug. Kab yeeb sij hawm mas thim laj, kab yeeb sij hawm mas thim so. Yaj ceeb mas kuj yawg laj, yeeb ceeb kuj yawg ho, yeeb ceeb thim laj, yaj ceeb thim so. Thim qab ntawd rau qab nraud, thim nruab kaj rau nruab tsaus, kom nws siab tus yuj plawv tus yig, hmo no nws siab luag ntxiav plawv luag ntxhi, siab tsis nqaim plawv tsis ti, hais chij khov khwv hais nyoog khov kho, tsis txhob txhawj tsis txhob ntshai nawb mog. Pov thawj khov kho saib, pov thawj khov kho saib. Tsa no zoj sawv ruam nrig tsis sab mas sawv ruam ntua lus nuav tus me niam tsev xeem Vwj lus. Sawv ncauj ces thawv ncauj rog zoo tag nrho, sawv ncauj ces thov ncauj ntshav zoo tag nrho lus kab yeeb sij hawm nyob thim laj lus kab yeeb sij hawm nyob thim so lus. Thim tag nrho thim tag nrho saib, kom hmo no pw tsaug zub pw tsaug zog tsis pub huam laj tsis pub huam so. Yaj ceeb puj yawg caub, yeeb ceeb puj yawg chim, yaj ceeb puj yawg nuj, yeeb ceeb puj yawg nqis. Yawg tag nrho yawg tag nrho. Tso no tsev txim no tub ntuas lam mus txeeb nrug niam sab phooj ywg txeeb tsuav phooj ywg seb ntau neeg los puag meej tseeb ntawd yaig los puag meej nrhiav tom ntej puag ua lub qhuj tom qab puag ua lub piaj sawv los hais kom txhim seb ho txheeb zog hais kom txhua tub duj ze tub tuav tsuag cuaj phau ntau neeg los puag meej tseeb yim phau ntawd yaig los puag txhua txheeb tawm tuaj lus. Tej no muaj tseeb tiag los yog nws muaj neeb muaj yaig yog muaj cov neeb saub neeb siv yim muaj neeb yaj saub yawm yaj yig os nim no neeb txwv zeej neeb txwv koob tib si neeb pog neeb yawg neeb niam neeb txiv muaj txhij muaj txhua yog tab sis koj tsis txawj siv koj muab siv tsis yog lawm xwb koj thiaj muaj mob muaj nkeeg xwb no na mog. Yog ntawd thim laj kom kab txiv sab kom zoo. Yog me tub me nyuam tsis paub na mog muaj txhij muaj txhua yog txib tsis tau txog tus koj siv siv los koj muab txib mus siv tus yuav koj siv los koj tsis txawj siv xwb no mog. Yog li ntawd no thov thim laj txiv sab na. Zaum no tub chaw plaub ntxhais chaw ntug tub chaw xeeb ntxhais chaw lus sab phooj ywg sawv ncauj ces thawv txhob tu siab nrho sawv ncauj ces thov nej niam tsis nqeeb lwm nej txiv tsis nqeeb hlo nej pw koj muag txom mob sawv tsis ntshiab pw koj hauv txom nkeeg sawv tsis nto lus. Tsa hlo sawv tag nrho saib, txhawb tag nrho saib, tub tooj npaj tuav teb tos rub rhe sab phooj ywg sawv tsees los tub tooj npaj tuav teb hu. Zaum no tsa hlo los txhim txhawb hlo los txhua nej niam ua zoo teev ho nej txiv ua zoo tiav tej no paj ntshiab tseeb nyob no lus paj hmoov tseeb nyob yoo muaj qaib qib qaug qaug muaj nplej liab txhuv nplaum muaj paj xyab paj ntawv muaj dej nyob muaj cawv tsis nrog coj tsis thiab dhia theej tawm tuaj saib nej niam ncauj ces thov zoo tag nrho sawv los ncauj ces thawv zoo tag nrho tub thawm neeb ces nrog niam sib ris duab ntxhais thawm qhuas nrog niam sib ris ces ntxoov neeb yuav tau zoo suab ho ntxoov yaig kom tau zoo peb lus los txus tham ho sawv los txus viv os yam ceeb yawg caub yeeb ntug plawv kab lug siab luag ntxiav plawv luag ntxhi tsis mob tes mob taw tsis mob plab mob plawv lawm na. Tsab yeeb tsaws tshuaj rau nej, yog noj tshij yeeb tshij tshuaj, sawv yeeb sawv tshuaj. Tseem paj xyab tseem paj ntawv rau pem nej lub thaj no na mog, mus hlawv xyab hlawv ntawv thov ces koj sub tes sub taw, hlawv ib peb daim xav txheeb rau pem lub tais, koj muab haus peb pas tas ces kom pem koj ntim zaj no ces koj muab ntxuav kiag koj rau tag ces koj zoo lawm, tsis ntshai os. Li ntawd na mog, es kuv saib no rau koj es muaj dab tsi wb mam sib tham me koj niam.